Bala peninga, kitai betemu baru ba cherita Anan Nujah Babas Mali nya ba renggat ti iya keempat. Aku nemu kita lama nganti sengit-sengit asai deka nemu nama tampung iya. Minta ampun bala peninga laban aku laun enggau mansut ke tusun keempat laban aku baru pulai ari Bintulu. Laban aku bisi gawa ba din bermalam ba din nyadi kemari aku bisi pulai aku ngerekod sehari tu aku ngedit malam tu tadi baru aku ngepost iya. Ok aram bala peninga aku mai kita mending ke tampung iya kita kena sabar deka nemu nama pengujung iya. Nai. Enda saru peda kini aku tu bakih. Kati baka peda dih deh. Enda mensia ke kumbai sida nya babi. Enti enda salah peda mata aku tak nyengenda endar nya baka pia ku tudah sibat. Empai ambis sibat tu nyebut jaku iya tadi dia uncha palu ngelampat. Ditu kiak. Anang chelupar ngeluaka jaku changkang. Ukai menua kitai tu menua antu tu nemu di. Enda meda di ditu nyu udah besabung petang tegayam menati ke din tadi tak baru gegerak mata panas ayan. Au meda aku bakih. Enda mata tua tu saru deh. Sigi iya meh nya. Mensia baka tua tu endang nyengenda nya tak gayeng ke ulih sida iya nya. Pia ku Uncha bejaku betelai enggau Sibat. Ti nya amai iya enda ga ngawa. Upah ke gawa ka bereta ke utai orang. Nya enti enda keresa sebayan ke taban baik magi nya te nyengu sebayan ke taban ke kerengkun ku iya. Pia ku Sibat iya tuchum ngeraba merening ngagai rumah panjai orang ke benung rami gaga ke babi nya tadi dipeda sida serumah. Tang dipeda Uncha seduai Sibat nya bakih seduai Gaing. Nyadi bala peninga lengka ke kitai enda lama ngambi setaka kaki nyingkang belega enda lama ngambi selua sesirap leka pinang. Kitai ngeleka ke Uncha seduai Sibat enda lama dulu au. Diatu aku mai kitai nyidi dini enda endur pengelabuh Gaing tu tadi. Nya meh ko jerita. Sereta gaying tu labuh ke dalam lubang keresa nya tadi, tak bedarup kenu ko iya ningga ngapat ke betakat nyekat sungai. Sepi diri tak asai ke bekenyap mimpi kemi, tak basah sekerat. Sepi iya sirat asai ke benung duduk betipuk mandi. Peguai kenu ku iya tukang ngesai ke diri ka angkat kenu ku iya tu nungkat ke jari. Sepi iya kaki tak lekat asai ke balut tali wi. Nguji baru ga iya tukang narit kaki. Amat tak asai ke di tanchang orang ngena pengerat tukul besi. Diha iya nyu kual-kual ko jerita wai ka nguji ngangkat ke diri. Tang meh lalu enda ulih narit kaki ke sintak. Asai ke tanchang ngena tali nya tadi. Hah, dah sindai. Nama enda gutai ke nanchang kaki bangat enda ulih dikesai angkat bediri. Ko iya ga bejako kediri sambil ngentun-ngentun kaki iya ba ai nya dia. Agi lekat ba selepak batu. Dalam ati Gaying din, iya endang sigi ngarap kuncha seduai Sibat bisi tetemu ke endur iya ke labuh nya laban iya nadai meda dua iku nya. Dini naga alai uncha seduai Sibat tu. Iya sama ga nya tak labuh kitu tang nama nadai meda seduai iya. Oh ake uncha, ake Sibat ni seduai bisi dia. Uji saup peda diaku tu bulih penusah tu. Pia ko Gaing sai nyawa iya ngangau ke dua iku nya tadi. Nadai ga dua iku nya nyaut kangau iya. Pia ga iya nguji ngangkat ke diri engka sia kiba engka sia kanan kenu ko Gaing tu ngiga tunga asai ka angkat. Alit endar ga ati iya. Nyepi kaki diri tak asai ke ditanggam. Tudah Gaing ambis kira nadai daya. Semuti ke ulih nyerauh. Ngangau minta saup. Tang sapa deh ke ninga au kangau nyawa iya. Endur nya dia dipeda Gaing nyu majak malam. Nya ke ngasuh iya enda nemu tunga menua nya. Semuti ngarap ke uncha seduai sibat datai mantu iya kia. Nyadi seduai dua nya sigi nadai nemu Gaing dini endur iya terengkah enda nemu au laban nyu bela enda sama pengelabuh. Nya meh ko jerita Gaing tak lelakak malai apat ke betakat ba sungai dia tadi. Enda bangat lama udah nya, dinga iya babas ke semak iya dia. Tang memunyi ku jerita. Kayu baka setak munyi kena entak kaki bejalai. Rangkang semetak. Udah nya sepi iya kaki iya tak asai ke diperek. Kas ngena ribis tekalung, jari iya pia ga tanchang begulai sama gempung. Pia ko Gayeng bejaku nanya sambil irau ati sereta kesal laban umur idup iya nadai kala digaga orang baka nya. Orang ke ngesan iya nya endang nadai merengu seleka jaku nadai dipeda mua enda kelala mata enda telama iga kenu iya ke dikalang orang nya tadi. Peda iya tak bisi rawak tampak utai dipeda. Dingai kenu ngenjing tegugup munyi utai redup kaki nyaris didinga. Nya ga munyi nyawa nembiak reradak ketawa betundi begagai gaga uduk lalu nyalak meda iya ke dikalang nengah tanju. Datai ba ruai iya lalu dingkah betempuan orang dia. Orang ke beruai ba kaki begau gaga meda sida iya pulai ari tanah mai babi. Iya ga bebesai sereta gemuk, ku jerita. Nya meh uduk nekus-nekus ngemau Gaing. Au jejulas ka ngetup iya, uduk nya dipeda Gaing tak betaring bengeli juring. Tanda sejenak baka uduk kitai menua. Begau kenu ko bala uduk nilat tubuh Gaing. Nya meh Gaing ko jerita tenyau tekemi-kemi takut ke uduk ke nyelai gaya nya tadi. Gaing sigi ngelala nya pasun uduk antu raya. Sida dia lalu begau nyu bejeluh bediri ngelingi iya sambil merati-merati ke Gaing. Liur sida ko jerita wai nyau bentali meda iya ga garing mengkang di kalang. Bala sida nyau baka uduk nenungas ke idung sium bau iya. Aduh parai maku tu legi gasak ke orang tu. Dini meh menua tu nadai kala meda sida iya tu. Naka aku tu mati lagi dih indai apai. Ko Gaing bejaku kediri dalam ati iya. Peda enda lama udah nya datai apai tuai orang siku. Iya lalu bejaku ngasuh sida ke pungka laki ngidup ke api ba tanju luan nyin. Nyadi malam tu kitai rami makai babi ku ulih aku tu. Ditu meh kitai sama gempuru beruai ku tu ditu lagi sama enggau bintu ke babi tu. Pia ku petuai nya bejaku. Sida ke ninga dia lalu tempap jari gaga tachuh seredia rami. Babi tu sigi udah suah napat ke utai kitai dia. Tu ketiga kali iya udah naban ke utai kitai dia. Keterubah suba iya bisi orang enggau, kedua kali udah nya kediri iya ngangkut utai kitai. Nadai enggau pinta, nadai enggau tanya, tak ngambi enggau peneka ati iya. Udah tu ila enda sida iya agi berani ngambi nujah menua kitai. Pia ko petuai nya bejaku sambil merak ke nyawa iya. Nyadi Gayeng ke ninga jaku petuai nya semuti ke berai ai mata tudah tuai ngenang diri ka diemparu, ka dibunuh, ka ditetak, ka disalai sida serumah dia legi. Nama deh nyuka kasak metudah gaing tu nguji nginsur ke tanchang kaki iya. Orang bedia nyu lekik-lekik meda babi nya engkuda ke iba engkuda ka ngelepas ke tanchang nya nyu rauh-rauh munyi babi nyu meruik didinga sida iya. Tang meh tenda mukai-mukai ko cherita. Pemuas muas gaing tu engkasak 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 tadi dia iya ke kekanyak nya tadi tak telechut kenu ku randau nenchang kaki iya. Ngujung ke ulih kena iya bebelat datai ba mua pintu penama tanju luan endur nya. Meda deh sida nembiak enti lalu ngelara madah ke babi lepas ku sida iya madah ngagi sida ke teruai. Apu nyampau pengerugi kitai ti babi nya lepas lagi. Bah tanchang ngerat gi kaki babi nya. Ngambi enda ulih engkuda pia ku sida iya. Bala perlu angkat ngagai babi ke engkuda ngelepas diri nya tadi. Nyadi bala peninga kitai ngelengka ke sida tiga ke benung ba menua entu sebayan din. Kitai nikal ngagai tudah unching. Ingat kitai unching iya bisi meda iya ulah sida tiga nya tadi. Unching tu. Enti iya pansut, nadai ga sida tiga nya pansut pengudah ke tepuruk dalam lubang keresa nya tadi. Lama iya gining-gining dia, anang ke pansut munyi nyawa sida tiga nadai meh dipeda. Meda baka nya Unching lalu angkat iya ari endur iya ke belalai lalu bejalai iya kia. Datai iya dia, jejengau ku iya mereti ke dalam lubang nya kin. Iya lalu ngiga kayu ke nguji ngachuk-ngachuk penalam lubang nya deh. Ulur ke kayu peda enda ga pus kayu nya panjai dua depa nya. Ndai, enda ga lubang tu dalam iga. Pia ku ati Unching. Iya lalu begadai ka nurun ke dalam lubang. Ngiga sida tiga nya kena ku ati iya. Udah ke terengkah dia, geginau agi iya. Malik kiba, malik kanan. Rerauh agi iya ngangau kuncha seduai sibat. Nadai ga didinga sangap nyawa seduai nya nyaut. Lubang ke tadi dipeda rawak tampak penuh nya tak sedandang puang semuti ke bisi babas ngerang. Lubang nya enda besai ga semuti ke ulih alai ngunjurka kaki. Abis endur nya dia dikeranau enching nyangka ke bisi endur bukai alai sida nya tepanggai. Nadai ga iya meda tanah dia bisi ngeruang alai utai tepanggai belalai. Alit ati unching meda utai baka nya. Ooh enti pia. Amat udah debai antu meh sida tiga tu. Enti parai labuh tepangka udah tentu bisi ga bangkai ga garing ditu. Nya tak nadai meda anang agi bangkai babas bisi muyas nadai meda tanah pun nadai basah. Bekau kaki pun nadai. Ooh nyelai endar utai beketu nyadi. Pia ku Unching. Iya lalu bepaut. Mulai kediri ke atas baru. Emm. Ka penda. Nadai jalai bukai mah aku tu minta saup sida derumah din. Ngiga sida tiga nya. Manah aku pulai dulu ke rumah panjai kin megau ke bala. Ku iya. Mupuk kenu Kunching pulai ke rumah bepadah. Datai iya derumah hari endang sigi udah lemai. Niki iya ke rumah lalu napat ke bilik sida Uncha. Apai Uncha agi dujung bilik din engkani ke utai tupi. Unching enda ngangau, temu lalu tama duduk nunga indai Uncha ke benung kiruh mula wasi. Ni aya di bu? Pia ku Unching. Nyu tedadang kenu ke indai Uncha ninga orang bisi nyapa. Malik kenu iya ke belakang meda Unching udah duduk nunga iya. Nai. Din tadi pia wat. Nyin aya dia agi bengkani ke babi enggau manuk din. Bah, nama utai deh wat? Nama pejalai di nyerumba laun lemai baka tu? Ukai ga enda tau pia. Tang meh tam pempegal gaya tetama maya diatu. Sida dum lalu ga empai pulai nyuka malam hari empai ga datai. Aku irau aku nangi ke bisi utai penusah sebelah babas din. Pia ku indai Uncha mutap uhh Uncha ke bedau pulai bejalai. Bedau nyaut Unching tu tadi peda tama ga apai Uncha ari ke mengkani babi nya tadi enggau jelu. Apu deh wat ni sida dum deh enda sama penurun kita tadi pia. Pia ku Ingkang nanya Unching. Seraya lalu nuduk kediri nunga siku nya, Sami ngelap ngelap jari tudah tuai ke agi basah pengudah bekau ke masu jari ba tanju dia tadi pulai engkani jelu tupi. Eeh. Aku tu nitih dudi tadi aya. Enda sereta penurun kami tu. Tang datai ba babas din tau endar ga aku tu bisi tepeda ke seduai iya. Udah nya peda aku datai ga gaying nitih ke seduai iya. Uncha seduai sipat baka ke bisi utai ka dibuai ngagai lubang siti peda ku aya. Nyadi gaying ke baru datai tadi lalu nagang seduai muai utai nya. Dia kenu sida tiga iya lalu bentun-tun ke utai nya tadi baka nyau berebut ke utai nya ba mua lubang dia. Dia ditena mukai-mukai ku cherita. Sida iya tiga ke beju-ju bentun-tun tadi. Aku enda meda amai laban ke dilindung tubuh sida iya. Peda ku ari jauh, tak tepuruk kenu ku sida tiga lalu labuh ke dalam lubang nya kin. Nibuh nya, enti aku pansut baru, nadai ga sida tiga nya pansut. Umbas iya pengelama aku nganti sida tiga pansut ari dalam lubang tadi. Ti baka kitai ke nginsap, nyau ambis batang ruku insap iya. Irau da ti aku nyangka te tepangka tembu te luput kini kai kitai nemu. Dia aku lalu mansang semak agi lubang nya tadi nguji niri utai ke dalam kin. Jejengau ga aku ninjau lubang nya ngicha bisi tepeda seduai iya nadai agi dipeda aku ari atas nya. Ne liat da ti aku tadi daya nya ke ngujung ka aku telu terjun dalam lubang kin. Enda tak dalam mega lubang nya peda aku. Semuti ke laput punyung pala meh. Ngangau aku tu tadi, nadai ga seduai nyaut. Ambis endur nya dia diseruga aku tang nadai ga temu seduai iya. Pia mega gayeng nadai meda. Nama nyu ambis daya aku ngiga sida tiga. Nya aku nyu lalu mulai kediri madah ngagai seduai di. Ngambi betesau sama begau ngiga sida tiga nya ba dalam lubang din. Nyema ti tak parai tepangka bisi ga temu bangkai. Nya anang ke bisi bangkai bekau nadai meh dipeda aku tadi aya. Pegila legi di meda ti di datai ke lubang ke aku nunjuk ke di ngkat kumbai di bula. Ninga utai ke ditusi Unching nya tadi. Indai Uncha. Pan lalu berengkah sesirut nyabak ai mata iya perlu naya. Iya lalu mampul mua ngena kain belalai kediri nyabak ngenang nasib anak tudah tuai Ucha. Ingkang ke ninga berita nya nyunda terenah duduk bai ati ke irau. Nama agi deh lalu beguai kenu ku Ingkang bejalai ngagi tuai rumah Rabong Nusi kerita ke dibai Unching. Unching perlu megau sida serumah madah ke pengelenyau Uncha, Sibat enggau Gaying. Sida perlu begau nyerumba sabung petang nya. Kitai enda ulih lalu nurun lemai tu begiga ke sida tiga nya. Nya deh munyi rita pengelenyau sida tiga nya bangat nyelai tepuruk belubang lalu nadai temu dini alai. Ti nisih ti nitih ke tusi wat unching. Nadai utai tebangat ngasuh gelana ga nya dia. Lubang kalai tepuruk semuti ka laput penyum pala. Pemesai pia ga semuti ulih alai ngunjur kaki. Tang utai ke nyelai sida tiga nadai temu endur temu lesap pengudah labuh kia. Nyema enti parai tentu bisi ga bangkai. Nyadi, atur aku baka tu, kitai tumu pagi pegila nurun begiga nyidi sida tiga nya. Laban. Malam tu bangat tengai nyadi kitai bejalai kin. Pia ku tuai rumah Rabong bejaku ba mua bala mayuh dia. Nadai jaku sida serumah bela setuju ke penemu tuai rumah sida pan lalu sama angkat pulai ngagai bilik diri. Unching pia ga lalu mulai kediri ke setak kin ngagai ini iya. Nyadi lemai nya Unching enda belemai tudah tuai bai ati ke irau ngenang nguncha seduai sibat. Enti enda ketegal gaing ke nagang seduai mulai ke utai nya, engka enda seduai tepuruk lalu lesap. Tumu tudah tuai lelanggui mali tikai peninduk taja pa mata iya empai ka ngantuk tinduk tang iya enggai lelunga duduk ngapa. Ini pia ga udah ngali kediri ba endur iya empu ba pelabuh dapur din. Pemuas ke iya nya malai alai tadi nya kukul nyau ke kuap iya nguap enda berasai. Unching pan lalu jenak tinduk lalu bisi kenyap. Nyadi dalam kenyap unching nya beketu. Tak asai ke benung nebas sepi unching. Ninga utai tau semerap munyi pengelabuh punggu. Nyuka ninggan tudah tuai. Utai ke bunyi nya tadi. Malik iya, ada tegepang unjing meda utai ke baru labuh semerap nya tadi. Peda iya, tak merupuh utai ke belikau churak tubuh. Nemu nyetah ular sawa usai ko jerita. Apu, parai ti ninggang aku tadi. Pia ku Unching bejaku nai ingar. Sambil iya reramang ke jari megai duku laban ke benung nebas iya nya tadi deh. Ular nya lalu ngelantar begadai gadai gadai ngansak ngagai unching ke iya. Ada beguai ke eno ku unching bekuing ka nyurut kediri. Meda nya baka nya dia ular sawa nya lalu lesap nadai dipeda unching agi. Nai, nyampat nya ga ular nya lesap. Kunching ga seraya mengkang gegining merening babas nya dia. Agi teguran ati unching laban ular sawa nya tadi besai ukai bola-bola besai. Sekali enda lama udah nya ku jerita tak batuk orang enda jauh ari iya ke benung bediri dedegi nya tadi. Agi gegining ngiga bunyi ular eh ngiga ular ke lesap nya. Nya uchu Unching. Iya ga di ngenakut nya ka aku. Aku tu Unching aki dei. Pia ku orang ke batuk nya tadi. Sereta orang nya pansut ari babas peda tan nyengenda batang tubuh aki Unching. Ingat kita wai aki Sibat ke parai ba madang buluh dada iya kena rejang buluh lancham. Ukai aki sibat minta ampun bala pening aki sabuk. Tebamba kena unching tadi nya meh ngusuk-ngusuk mata yang ke tesalah peda iya ku iya. Apu dei nya aki nadai meh aku nemu nya dei tadi nadai meda dei nya aki ular sawa ke labuh nyau ka ninggang aku nya. Nya aku nyurut kediri dei ukai enda nemu aku tu siga takut ke ular aki. Anang ga ular mesai nya. Mesai lambar buk takut meh aku tu. Ingat ke niang ajuk suba ke mati pentu ular kengkang mau. Nya ke nangi sereta takut ke aku aki. Pia ku Unching. Aki iya aki sabuk tu chum ninga utai ke Unching. Neh duchu Unching. Eh mali kitai laki takut nemu dik. Mali ketawa ku rindu kitai. Eh. Aku nya tadi uchu. Ika peda da ular sawa nya aku nya. Pagi tadi ingat di uchu sebedau di bejalai aku bisi ngayan kediri ba nuan. Ingat di pagi tadi aku ke ngkilung ba tansang manuk kitai ujung bilik nya. Aku meh nya. Nya meh uchu unching. Aku ke parai besumpah. Keling nyadi ular sawa. Aku ngayan kediri ba ti laban ka mandung kita ngiga uncha seduai sibat. Nyadi seduai dua nya uchu udah jauh tepejuh terengkah ba menua sebayan din seduai iya nya. Benung begiga ke jalai pulai meh seduai nya kitu. Gaing pia ga iya nyudah diasu ukui sebayan pasun udah ulih ketuai sebayan menua nyin ketuai sebayan ke benama Guram. Nadai meh Gaing nya uchu. Semuti nganti diri ke dimparu, diintu, diempa, dipepat, ditetak, ditunu bala antu din. Laban iya nya si babi peda Rudin uchu. Nya ungkup iya laban iya ke bingking. Dek anang irau uchu laban aku nemu jalai kin. Nang ngawa aku mai dikin pegila uchu. Dani dik kenyap ditu. Pia ko aki iya bejaku dalam mimpi tadi nyemetak endar ga padah ke niang aki dalam mimpi dalam kenyap munching. Dek dani munching nya tadi sepi hari udah pagi. Agi petang pagi nya tumu sida serumah udah dani magang-magang. Udah nyu chapuh bala ke lelaki di ruai bela udah nyedia nyikap kediri nitih ke semaya atur tuai rumah lemai kemari. Sida lalu betugung beranti ba ruai tuai rumah Rabung. Sampal kenu sida ke lelaki bela bisi enggau siku sepintu ku jerita. Unching sigi sepa jaga udah dani udah angkat udah dedugau nunga ini ke nyumai ke seduai lalu nusi kenyap ngagi ini iya. Iya madah kediri bisi betemu enggau aki iya. Au gaga adi ini ninga ti ninga aki iya ke malik diri nyadi ular sawa lalu selalu deka mandung seduai iya udah tu ila. Mansa utai. Iya lalu dibela ini iya makai udah ke nyikap diri Unching pansut ke ruai. Apai Uncha seduai Apai Sibat sigi udah dudugau duduk ba ruai. Aku tu tak nadai nemu utai ke patut dibai tu wat Unching. Ukai nya bisi pengaruh ngemar tubuh ga tu. Nadai penemu kena ngadu nyepu ti bisi utai nya nya lagi. Pia ku Apai Uncha. Bejaku pia ga mulir ai mata agi sinu ke anak iya. Eii aku tu pia meh unggal. Semuti kena tak lampus tubuh murus kengka utai nya meh dibai. Itah kena pesaup ti utai bisi nyadi legi. Ku Apai Sibat nimbal. Tuai rumah Rabung udah jejangah duduk mikah nganti bala sida serumah sambil nginsap daun kentu iya. Ni deh wat. Kitu deh wat, duduk kitu, kitai belatur nurun. Pia ku kangau tu rumah Rabung. Bah, nyin, aya tu rumah udah ngangau aram, start kin kitai tiga aya. Ku Unjing ga mai apai Uncha seduai apai Sipat. Ngagai ruai tuan rumah Rabung. Sida tiga pan lalu sama angkat nepat ke bala mayuh ke benung beranti beruai. Ba kaki lima bisi, ba ruai bisi terang laban panchar api sempun sida iya. Kami tu nitih ke diaja tuat enda nemu tunga utai ka digagai. Di nya meh ke tenggau ngerandang jalai kitai dulu legi. Kami entudi diaja nya alai kitai serumah anang enda likun. Anang sebarang tengah sengapa tujah anang sengapa patah. Endur ke ka digagai kitai tu legi sigi menua babas mali. Ukai menua patut ditujah peneka ati. Mulut, jari, kaki semua mesti ka dijaga. Pending enggau mata beri lansik ke. Nyema siku enda ninga enda meda bisi kita ke bukai ngelansik meda enggau mending. Bela sama bejaga. Tang tunga pejalai kitai tu legi endang iya kia. Ka penda kitai ngindik menua nya tang nya meh anang enda badang adang ukai kitai nemu nadai kitai ngajih. Tegah munsuh pansa enggau jelu siga duku ka dijaga manah. Aku ka tu penyampau kitai nurun tu mega penyampau kitai pulai legi. Anang betinggal pangan diri. Nyema dudi biar sama beranti asal meh kitai enda pambar dalam babas din legi. Ninga? Pia ko tuai rumah Rabung bejaku nangkan bala ke enggau begiga nyidi sida tiga ke babas mali kin. Bala ke deruai bekaki lima. Bela nyaut ninga magang-magang. Taja pia, sida iya endang sigi bisi ati takut laban endang sigi dipekat ari orang tuai kelia enda tau sekali-kali nujah babas mali nya laban nya endang sigi bisi rumah tauka jalai tauka menua sebayan. Tang kati ko enggau deh bala peninga dia sida inya ke lesap dia sida ke tepuruk ngai nenggai kia meh sida iya. Udah ke betangkan ke jaku ngelalau pangan diri, sida penalu beratur nurun. Nyadi Unching dulu ke sida iya, laban kengka iya aja ke nemu tunga adap pejalai sida iya legi. Nama deh bejalai meh kenu ku sida iya wai napat ke menua babas mali laban dia pengelenyau uncha sibat enggau gaing. Sida ke bejalai nya tadi nadai entu bejaku. Tang taja pia, bisi ga sida iya sekeda ka nyerenggat bulu pegu laban menua babas mali nya nentu manah tujah tang nadai ko enggau mensia sida iya lenyau dia. Datai ba endur ka ditapat dia sida lalu ngetu. Ari maya nya nang sigi udah tampak sempun api lalu dipadam laban utai ba dia nyulih dipeda magang. Bela enda memunyi sida sebuat ko jerita. Baka ke nadai orang dalam babas nya munyi mina munyi rejat kaki ja ke didinga. Taja betubuh mayuh tang nadai munyi. Nangi ke tak saru tiu lebuh ke bejaku ngujung ke nyau pulai ke penusah nutung. Udah ke lama jenuh sambil berati ke utai nya dia, dia bejaku Tuan Rumah Rabong nanya Unching. Bah, kati ku kitai tu duat? Kini ke tunga patut dulu digiga kitai? Aku ukai nama madah munyi nya. Tuai ga aku tu, tang ingat ke jaku pekat niang apai suba, anang natau kitu enti nadai kebuah. Tu tak baru iya aku kitu igat. Jangka aku ukai mina aku aja, tang bala ke bukai pen mayuh enda kala kitu. Mayuh nya keterubah iya kitu. Emm kitai enti ulih anak rindang wat ngerumban kitai ngiga lagi ngerumban nya meh kitai pulai nentu nyamai asai ati tu ba ditu. Pia ku tuai rumah Rabung nelai Unching. Pia bejaku pia mata iya gegining merening rampa babas mali nya laban narai kala kiya baru iya meh sida nya kiya. Au, baru iya ke iya ngindik kaki ba dia, baru iya meda menua nya. Laban menua nya nang sigi ditagang enda tau tujah, enda tau ke iya. Sigi ditesau bala mayuh. Dia Unching iya lalu bejaku ke iya. Nyadi kitai enda ulih sampal betubuh mayuh nyidi sida tiga tu kin lagi tuai rumah. Aku semuti mai. Dua iko aja bai aku tuan rumah. Aya apai Gaing tau nibuh enggau ditu meh kita nganti kami tiga lagi. Nyadi apai Unching enggau apai Sibat seduai da bai aku lagi aya kitai tiga kin. Nyema enti kami tiga nadai datai nyentuk ke lemai anang nganti kami tiga alu pulai enggau naka pengelengkas ke rumah panjai kitai kin tuai rumah. Kita ke nganti ditu legi nemu deh kita. Anang enda bada adang tuai nuan lebih nemu agi kitai tu ba menua babas mali. Bela berati endur tu ditu kita legi aya nyangka te bisi genera datai nyeruga bisi ayas datai ngabas. Bah aram aya apai uncha. Apai Sibat, kitai tiga nurun kin nengah alai pengelabuh sida tu kemari. Pia ke Unching bejaku madah ngagai tuai rumah lalu mai Apai Sibat enggau Apai Uncha nurun ke baruh kin. Nyadi bala peninga nya iya. Lengka ku neka tu dulu iya. Asai kalah ambis ka aku asai ka bedau ga cerita tu ambis amat antu cerita tu ngai temu temu ngai amai ambis. Nang ngawa uhh meri ku masa pegila tu ke lusa aku masuk ke tampung iya baru au. Lengka ku naka tu terima kasih bala peninga ku nemu kita agi ka ninga cerita tu. Terima kasih udah mending ke cerita nyentuk ke ambis Pangau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita. Nya aja terima kasih bye bye.